Audio Jungle. Selamat pagi anak-anak. Apa kabar hari ini? Alhamdulillah, luar biasa. Allahu Akbar. Hari ini guru kita hari ini kita akan belajar tentang binatang. Temanya binatang. Temanya adalah burung. Siapa yang tahu burung? Siapa yang tahu burung? Ya. Hari ini kita akan belajar tentang burung. Siapa yang bisa nyanyi burung kakak tua? Kurang berapa berarti? Kurang 3 lagi. Nih, 3. Kurang berapa lagi? Kurang 2 lagi. Audio Jungle.
bunga, tapi sekarang belum. Ini kan ada telurnya, tengah-tengahnya kan. Nanti ambil pensil dulu atau pewarna, boleh. Boleh pensil, boleh pewarna. Terus nanti kita cari jalan dulu sambil ini kering ya. Siap? Ambil pensil dulu, boleh. Ambil pensil atau pewarna, boleh. Audio Jungle. Di pinggir sana ada adikku. Audio Jungle. Audio Jungle. Pegangan. Kamu di